lokal. Idol Dennis Kamen. Personal nga bimisita dagiti kandidata iti Miss Valawi 2025 iti opisina ni Mayor Rapi Penamerito. Kagitan dito iti launching iti Miss Valawi 2025 para palang iti panagbalin ng ambassador iti para kay promote iti culture ken iti turismo iti nadakamat nga barangay. Malagit nga ti barangay Balawi ki may sa kadag iti teweng tourist spot iti turista iti ilang kalabes agabo iti daruway nga bagpasyaran ti nakamat nga lugar. Mangnamnama iti gobyerno lokal iti pagudpod babaen iti panaki-promote iti barangay dapat dumuras iti nakamat nga ili. Ngamin tumakdar to kay Giant MMSU Campus sa Kastapay iti plantasyon iti coconut nga dapay iti coconut planta manapatagdat ti nakamat nga barangay. Mangnamnama ni Mayor Rapi Penamerito babaen iti pari-promote iti beauties iti pugudpod dapay nga dumuras ti turismo iti nadakamat nga ili. Idol Dennis Alipio, Tatak Aramen. Maraming salamat.